Ce n'est qu'une idée. Reste. Je t'entrevois avec l'œil espiègle d'un amant, en contre-plongée, minuscule devant ta silhouette qui se profile. L'atelier secret. Je comprends mieux qu'on puisse foutre sa vie par terre, vider les tiroirs, jeter toutes ses affaires, pour creuser sur tes côtes la question de l'amour. Rien que ça, pas davantage. Bâtir un monde sur 2-3 mots bougés dans la tête. Quelques trucs chevillés au corps, une idée fichée dans un cœur ligoté. L'irrationnelle attention portée à la créature qui ne fait que passer. Reste. L'amour était à mon sens cette chose à l'odeur de cendre, comme un mégot que les parents ont oublié. Et sitôt le dos tourné, un mégot qu'on ramasse, comme ça, et qu'on porte à ses lèvres, qu'on relève, juste pour essayer. Je m'interroge sur ces années, j'étais sûrement absent moi-même. Et pendant ce temps-là, tu apprenais certainement malgré toi, façonné par le moindre geste habile et les habitudes. Cette aptitude de tigre, je crois que tu n'as jamais pu traverser une foule comme une invisible, errer sous la lune comme une peine, jouer à faire la pierre. Parce que tes recoins les plus sombres ressemblent à des éruptions solaires. Parce que tu gueules quand tu es triste, magnifique comme un orage, un vacarme spectaculaire. Parce que je me répète, tu es belle à crever. Parce que tu as cette capacité à te réinventer, tout en admettant tes invariabilités. Feulant au milieu des feux follets. Reste. J'aime nos conversations qui mériteraient de s'éterniser. Cette gravité complexe entre nous, ces moments étranges où l'horloge doit nous rappeler à l'ordre, à nos obligations, à nos contraintes oubliées. J'arrive si bien à nous imaginer discuter des heures à une terrasse brûlée par la lumière, effleurer ta main dans les ruelles bondées d'une capitale enflammée, te faire l'amour dans la chambre moite et tiède d'un pays exotique. Ce n'est pas raisonnable de dire ces choses. Nos villes s'embrasent faute de comprendre nos intériorités sinueuses. Alors humblement, replié dans mon coin, risible et pathétique, je lis et interprète attentivement cet environnement où nous n'aurons fait que nous croiser. Les existences soumises au hasard, aux trajectoires, aux désirs contradictoires, aux offres concurrentielles, à la loi du marché. J'essaie de glaner les indices de ta nature profonde. Je me sens plutôt con. Je n'ai pas vraiment cessé d'être ce gamin morose à la charpente de brindilles, se retirant sans un mot de la fête, étendu sur la glaise, sous le néant de la voûte céleste, recrachant péniblement un souffle vertigineux. Mêlant ses cheveux à l'herbe, incapable d'à peu près tout. Cette nuit-là, dans l'odeur de soleil dégagée par la route, la soirée n'était plus qu'un bourdonnement lointain, une lumière intérieure qui s'éternisait dans le noir, un signal artificiel et défaitiste. Je pourrais presque t'entrevoir dans le miroir imaginé, pointilleuse, imperturbable, comme une tireuse couchée. Tu apprivoises le dernier fauve, le temps, ses marques à peine visibles, aiguisant les contours de ton charme, de la pointe d'un rouge carmin, et tu fais éclater, par le vif, les manifestations les plus envoûtantes de ta joie. Et ce sourire, ce ravage conscient de tes lèvres, ces baisers de saccage que je voudrais que tu m'arraches devant le monde atterré, ce déchaînement de lumière, en pleine nuit. Reste, reste.